Ja Edmundson hästi katab pallipiiroja, teeb kaitses ka väga filigraanset tööd. Vassiljev avab ja suluseisu lippe tõuse. Hopper võtab palli maha, Tarmo Kink oli kaagas. Hopper lööb pärava sellest olukorras. Sihib taha posti ja mööda. Super võimalus. 11. minutil. No siin oli tõesti väga hea ajastus. Hakkasid siin väärisaared suluseisu tegema, aga natukene seal oli segadus siin Ooperi ja Kingi vahel, et kes nüüd seda võtma peab. Ooper ilusti tõttis käe üles ja ütles, et mina võtan. Ja King selle palliga jätab ja 17. mäng Ooperil Eesti koondisest, aga jäi sündimata 37. värav. No ei tea, Ooperi puhul ka mõtlesin kohtumise algus Floras mitte Zelinski Indreku peale. No ma arvan, et Andresel on natukene vara siia tagasi tulla, et ta võiks ikka üks paar-kolm aastat veel kuskil välismaal mängida. Ooper nüüd etab hästi Kingile palli, Sander Puri spurdib Kinkise, võtab palli endale ette. Kruglov on teise pool vaba ja nüüd sinna pall ka Kingilt tuleb. Ja tsenderdust üritab ja rikosetis ja tõesti puutub postiga ära. 1-0 on lähedal, 12. minutil. Kruglovi tsenderdus rikosetist ja läheb värava peale. Ja kohe ei saanud aru, kas nüüd läks posti seal ripsega või mitte. Kink pettega ja ära peale Kruglovile läheb, näete korduses. Ja sealt 16 kasti joone pealt ja puutub Joonas Nässi. Ja selle nurgalt ei ole võimalik fikseerida, kas ta pall ka posti puutus, aga tõesti väga hea võimalus. Senderdus tuleb nurgalöögist ja üritatakse ette viiekasti nurka Ooperile, kes Vassiljevi nurgalööki tahtis ka edasi jätkat. Kruglov piiroja tagasi. Nüüd tasapisi sätitakse oma liinid taas paika. No siin Eesti väga hästi mängib, nüüd muidugi Puri. Ja läheb ise edasi Kink. Ja võtab seekord ikkagi vasakuga veab, aga liikus paremale. Jäger. Veel Kink. Kink on jäänud siis mängu üle. Sehitaks kaugleb tuleb ja Nielsen raskustega lükkab palli üle. Lati. Ja siin tõesti Kink näitab oma suurepärast vasakujaksud kahurid. Oli raskusi siin Nielsenil. On Jüri Etto eest löönud Kink korduvalt selliseid väravaid sama kauguse pealt. Hea kauglöök on Tarmo Kingile. Nüüd on paari minuti jooksul kolm head võimalust olnud Eesti koondisel. Ja tuleb teine nurgalöök, see tuleb nüüd teiselt poolt. Taas Vassiljev annab ja tuleb siis trutti pall värava peale. Ja üritab. Ja värava ees on pall lahti, aga saavad eestlased sellega väravasse. Piiroja. Ei, tuleb 11 kastist ikkagi pall välja. No tõesti kahju, et Klaav on nüüd selle esimese madala palli peale, seal oma pead vahele ei saanud, et oli puhtalt juba õhus, et seljas olnud ja ei lase Andresel rahulikult löögile saada. Kolmas nurgalöök Eesti koondisele. Ja kes muu kui Konstantin Vassiljev läheb seda andma. Taas nüüd paremalt positsiooni väljas. Aga on nüüd tegevuses tagasi ja näidatakse teile siis Brian Carey. On olnud ka 57-aastane iirlane oma kodumaa Iirima koondise peatreener aastatel 2003 ja 2005, mis ei kujunud Iirimaale kuigi edukaks. Aga paar päeva tagasi, kui õnnestus Brian Carey'ga paar sõna vestelda, siis ütles, et käis siin ka 2001. aastal, kui Iirima koondis mängis alle Kokk Areenal vast valminud Lilleküla staadionil. Näete siis Tarmo Rüütlit, kes vahetult enne seda aastake, enne seda oli esimest korda Eesti koondise peatreener, aga nüüd tuleb Eesti trahvikasti tsenderdus Simon Samuelsonilt. Ja on pall ees kastis ja Edmundson lööb ja alla nurka ja 1-0. Johan Simon Edmundson viib Färisaare koondise juhtima. Jah, et see oli nüüd tõesti šokk nüüd selgelt taevas siin, aga ütleme siin mõned minutid oli juba järjest oli Eesti tegelikult päris passiivne, et ei suudetud enam pressi teha millegi pärast Färisaarte mängijatele ja nüüd siis standard olukorrast, jätku olukorrast sealt edasi löök väravale ja meie kahjuks ilusti nurka. Näete korduses esmalt karistus löök, piira lükkab selle peaga ära, aga seejärel läheb sinna 16 kasti joone lähedale, 13-14 meetri peale see pall maha. Ja jääb täpselt Johan Simon Edmundsonile ette ja Newcastle Unitedi noor 19-aastane ründaja vasakuga alla nurka 1-0. No see on nüüd šokk tõesti. Sest vaatame, Eesti koondis tuleb vastu rünnakule Tarmo Kink. Sest keda võita, kui mitte Färisaarte koondis selles valiksarjas ja Ooperit otsib Kink ja nurgalöök tuleb. No Kink tegi muidugi väga hästi seal ääre peal ära oma mehele. Nüüd Ooper ja pakub, saab ka palli endale.
Kaimar Saag, Sander Post ja Ats Pure 16 kasti joone peal ja selles olukorras tuleb viga Kaimar Saagi vastu ja väga hea koha pealt saab Eesti koondis karistuslöögi. Ehkki Atli Gregersen, pikakasvuline väärikavaarte koondise keskkaitsja, ei ole selle otsusega rahul. Šotima esiliigas mängib 1,94 pikk Atli Gregersen. No võtab ikkagi kääride vahele. Ilusti Kaimar Saagi. Ja Vassiljevil nüüd siis võimalus. See peaks nüüd küll tema koht olema ilusti seal üle müüri keerutada. 84. Minut. Väärisaarte koondis on pannud oma müüri paika. Gunnar Nielsen väravas ja palli taga Konstantin Vassiljev. Eelmisel aastal Eesti koondisest kolm väravat. See aasta ei ole veel väravat löönud. Mida teeb Vassiljev? Ja läheb ja posti läheb! Värav liiga kitsas. Ei ole õnne tõesti täna Eestil. Vaatame uuesti, ikka ei ole see värav liiga lai. Meile sobivalt lai. Posti läheb, see raksatab see löök. Aga nüüd on võimalus Dimitrivil otse peale lüüa ja kas? Ei! Gunnar Nielsen tõrjub. Kaks super võimalust, aga pall ei ole väravasse läinud. Tegersen vahel, kinka. Sander Post on ees, kink üritab eemalt peale lüüa. Vassiljev, 87. Minut. Ja nüüd on Postil võimalus. Alla ja ei saa seda jõudu sinna taha pallile. Ei saate koondisel kui palju. No ma usun, et peatreeneri pahanda ka, kui mõni mees siin kollase kaardi veel võtab või isegi punase, kui see võit nüüd ära peaks tulema. No nüüd on vastu rünnakule võimalik minna. Puri annab keskele Saagile, aga natukene passiivseks jääb see uuesti ja Saag võtab, otsustab, et on vaja ise proovida. Ja juba mitmenda korda oleme näinud, et kui isegi on seal löögi võimalusega, paar meest on siin ikka seal segamas vabalt. Oleme saanud võibolla 2-3 lööki teha väravad peale. Kas tõesti on tulemas selline külm tuš? Kui valiksarja kalender loositi, siis tegelikult Eesti Jalgpalliliidus oldi väga rahul sellega, et saab alustada mängu kodus ja väärisaartega, et nagu ütles eile ka Raio Piiroja, et saaks selle esimese võidu kätte, oleks seeme mullas. Nüüd seda seemet sinna mulda kuidagi minemas ei ole ja see on valiksarja suhtes kahtlemata miinus. Vaatame, mis sellest olukorrast kink sendedab ja värav ette mängitakse. Piiroja lükkas edasi ääre peale ja siis suurepärane sendedus muidugi kingilt ja Kaimar oli vist see poiss, kes suunas siis selle palli Kaimar Saagi poole, kes siis niimoodi väikselt üle puusa kääridega käärilööki tehes lõi selle palli väravasse lõpuks ometi. Näete kohtuses seda värav olukorda Piiroja väikse puutega edasi. Ei ole heas asendis kink, aga vasakuga sendedus väravate läheb ja nüüd see pall sinna ette jääb ja Kaimar Saag 4-5 meetrilt. See kõks, mille pani värava ette Sander Post. Näete uuesti pikakasvune Post ja tõesti väga lähedalt Kaimar Saag 1-1. Väga tähtis värav, usun, et tema võibolla elu tähtsain värav. Esimesel lisaminutil. Võtab natukene sõnatuks siin vahete vahele, aga aega veel on, et see teine värav ka ära lüüa. Nagu näeme, on siin nüüd võimelised eksima lihtsates olukordades väärisaarte kaitsed ja nurgalöök järgmine. Sellises kohas endale värav lasta lisaminutil. Ma usun, et praegu kaitses väärisaarte koondisel ka. Mine tea, võibolla keps väriseb natukene all isegi. No kindlasti väriseb. Vaatame seda nurgalööki. Vassiljev annab ja Sander Posti otsitakse, et lööb Gunnar Nielsen rusikaga palli enda väravaist ära. Dimitrijev, no mängid on, 2 minutit veel. Oleks vaja ka see võidu värav ära lüüa. Atspurje ja sendendus läheb ja rikosetiga on minemas värava ette. Ja nüüd eemalt löök, aga üle jala keerab Vassiljevil. Läheb hoopis sendenduseks päris sinna nurgalööki lippu juurde. Ja Atspurje vastu võetakse viga, nii et saame päris hea koha pealt karistuslöögi. No nüüd on Vassiljev saanud siin oma 20 korda vähemalt standard olukordest oma jalga harjutada. Oleks vaja seda kuldset viimast söötunud. Kolmas lisaminut käib. 1-1. Vaatame, mida teeb Vassiljev, mida teeb ülejäänud Eesti koondis. Vassiljev sendenus läheb ja piirajat otsitakse. Dimitrijev spurdib, kas jõuab pallini, üritab rünnakule väärisaarte koondis tulla. Selles olukorras viga ei ole.
Enar Jääger uuesti 16 kasti suunas, Väärisaarte 16 kasti suunas, Kaimar saa värava ees! Kaimar saa värava ees! 2-1 värava! Eesti koondis on läinud juhtima! Kaimar saa! 2 väravat lühikese aja jooksul! Ja kui oli enne juttu, et siin vastas meeskonnas on mängiv klubi kaasane Holste Kaimar saa, lõid seal omavahel käsi, kum meeskond võidab, siis on selge, et no praeguse seisuga peaks Eesti olema. See peaks olema nüüd võita. Kõik märgid on selles suunas. Lootasime poolteist tundi ja siis on meie pääste ingel täna Kaimar Saag, 22-aastane Silkeborgi mängija. Piiroja, pall ette veel värava ette. Pisikese puutega ja 2-1. Jalgpall on imeline mäng. Praktiliselt minutiga on võimalik siis pöörata kaotusest seis võiduni. 2 väravat. No nüüd tuleb kõik jõud kokku võtta, et siin jumal eest Väärisaarel suudaks teist lüüa. Ja üritavad Väärisaarel mängida värava ette uuesti Vassiljev. Nüüd on meil vasturünnaku koht ja kiiruse peale Tarmo Kingile. Ja neljas lisaminut käib, kas tuleb ka 3-1 spurdivad saab. Ja King otsustab ise. No eks tahaks oma nimele ka ühte väravat. Aeg on läbi. Ja usun, et kui Gunnar Nilsen palli mängu paneb, siis on ka kõik. Kõlab mängukohtuniku lõppu vile. Eesti koondis on saanud need 3 punkti. Ja kui ma nüüd täpselt mäletan, siis kas see oli 88 minut või kusagi seal, kui ma ütlesin, et see seeme jääb mulda vanemata. Aga ta pandi. Arvan, et täna oli võibolla ka kõige paadunumad jalgpalli, Eesti jalgpallikoondise fännid olid juba usku kaotamas, aga jalgpall on imeline mäng.